Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bizim yemişlerimiz yakında olacak. Az kaldı olmasına. Hiç biz buna su vermiyoruz. Maşallah herhangi bir dökülme, sararma bir şey olmadı. Yaprağında da, yemişlerinde de. Yemişi suladığın zaman yemiş dayanmıyor, eriyiveriyor. Olgunlaştığında çatlama oluyor, böcekleniyor. Bu başında kuruyor. Sulamadığımız yemişlerimiz bizim. Herhangi bir dökülme, bir erime bir şey olmuyor. Bence yemiş meyveyi verdiği zaman kesinlikle sulamayacaksın. Allah yemek içmek nasip etsin. Hoşça kalın.